Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral ho Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Tiago Lobato, kinta ne'e fó pose ba Agustina Fulik nu'udar jestór sub-rejiaun Nitibe ba mandatu tinan 5, husi 2024 to'o 2028. Eu, Agustino A. Fulik, juro por Deus, pelo povo. Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral husu serví populasaun suku lima iha sub-rejiaun Nitibe, hatudu responsabilidade, koopera ho entidade relevante sira, hametin unidade hodi haforsa servisu administrasaun Nitibe nian. Ba xefe suku sira, ba populasaun sira, ba sira hirak ne'ebé servisu iha ne'e, ita agora iha ritmu foun, Estadu ida de'it, servisu ba povu, apoiu autoridade, para ita-boot sira hakat liu tiha dezafiu sira oin. Dezafiu sira oin ita hatene, mas iha tempu pasadu ne'e ita tau ba kotuk. Agora foti oin para la'o ba oin. Se nune'e, Oekusi bele la'o. Se imi hafuhu malu nafatin, imi fahe malu nafatin husi kotuk, ne'e sei la la'o. Diskursu Primeiru-Ministru iha tomada de posse halo nu'usá, imi tenke sai ida ba rai ida-ne'e. Imi hela ketak, mak imi hafuhu malu beibeik, imi sona malu husi kotuk, imi kontra malu husi kotuk, sei la la'o. Iha problemas, iha situasaun sira hanesan ne'e, bele informa direta ba Prezidente Autoridade. Prezidente Autoridade RAEOA, Rogério Tiago Lobato, agradese ba dedikasaun jestór sesante. Husu ba jestór foun, presiza hamutuk hodi hamellora prestasaun servisu iha sub-rejiaun Nitibe. Señór Administradór Postu foun, haree ba, ita-boot nia belun oras ne'e nia sesante ona, maibé nia matenek, nia servisu di'ak ba rai ida-ne'e. Filózofu boot ida iha nia dehan hanesan ne'e: Ha'u hatene katak ha'u la hatene buat ida. Ne'e katak saida? Katak ita-nia vida tomak ne'e ita tenke moris aprende. Aprende husi esperiénsia ema seluk nian. Ne'ebé ita-boot administradór postu foun, aprende ho sira ne'ebé uluk ukun tiha ona para evita halo errus ne'ebé sira uluk halo. Jestór nomeadu sub-rejiaun Nitibe, Agustino A. Fulit, promete durante mandatu sei promove liña kooperasaun no akumula entidade hotu atu hatutan servisu ne'ebé autoridade sesante husik hela. Ohin atan ha'u la'ós troka, maibé atu kompleta oinsá ba futuru atu bele ita la'o hamutuk, hodi nune'e ita bele serví di'ak liután ba ita-nia povu, ba ita-nia rai doben Nitibe. Tanba ne'e mak dala ida tan, iha fatin ida-ne'e, atan ha'u la'ós oportunidade di'ak ba ha'u, maibé ida-ne'e responsabilidade boot ba ha'u, i ba oin, ha'u sei koopera nafatin ho nia, i no maluk sira seluk. Ha'u sei servisu hamutuk. Jestór sesante Teodoro Sila agradese ba konfiansa durante mandatu, espera ho prezensa jestór foun, koopera ho governu, kontinua tau matan ba investimentu infraestrutura bázika sira ne'ebé implementa ona iha Nitibe. Primeiru, ha'u agradese ba mandatu autoridade sesante ne'ebé fó konfiansa mai ha'u, maski la kompletu tinan 2, no autoridade sesante mós halo investimentu báziku iha sektorál, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura, estradas, maski seidauk kobre hotu área postu Nitibe, inklui pontes, programa nasionál PNDS, bee moos, iha postu Nitibe inklui edifísiu ne'ebé maka daudaun ita rekomenda nafatin. Kontinua halo investimentu báziku, Na'i Prezidente ne'e. Tuir áreas propriedades ka nesesáriu ba komunidade tomak iha postu Nitibe. Tanba kuaze maioria sira kobre hotu. Jeografikamente, sub-rejiaun Nitibe lokaliza parte norte, fronteira direta ho Distritu Kupang no Distritu Timor Tengah Utara, Repúblika Indonézia, ho totál populasaun hamutuk 15.898, husi suku lima no aldeia 17, hanesan suku Banafi, Sune Ufe, Lela Ufe, Bene Ufe no suku Usitaku.